pêr vûn. Ez nika amo Vacuğe. Çime ama Munzur der o. Munzur gezeleri var. Öyle taraf geliyor. O zaf peşin îta. Hatta bu aware. Burada ben abi sağ olsun aware. Telefon pêrî bî hît. Ama yenî da yamê yamê dikkat kerde. Aware mekene. Ama çok meslek. Uza kinu aware. Kinu werta aware. Burada kinu werta aware. Ama durumu xo rind o. Telefon bî hît, telefon bî hît. Tam weşîye rind. Hatta xo rê gidelim dediler. Burada gezelerle. Ses tuşunu, tene tam fırını, tuşunu kere, kere, kere xirabin. Yine xo rê telefon da sen bana. Ses tuşunu. Tabii emser awik biraz senik, yani şilî zaf nêvarena. Aw senik a, yani par herhalde en jêde bîye. Emser aw senik a. Da çi vuruyor? Di serra ravêr Îstanbul. Bu hetê bîn kere kemer bî. Da o zaman ra viraşta. Aqila kolî ra bese keno zara hîn. Bir ser şêrê. Görmek. Çi nuha kanı de la, bunu şimdi. Wextê verên ke ez gamo onca da zaf kerd ve xirabe. Her ca de dû vecîyêne, millet amêne girin kerdêne. Mi ra ke pers kenê çî rind nîyo. Yanî şêrê canê bîn de non burê girin bike, îta meke, îta qilere mekerê. Ez na vun. Sima onca yenê wenê, sima îta ca verdan. Çi boy ca verdan îta nêbenê. Çî rind nîyo. Ya derez ki raver amo. Hanî çinê bî. Daha nîya îta nêviraştî. Kapı ser. Destekler insan ser, bifiteliyor. Ser, ser. Tene ra viraşta, na ra hetê ra rind a. Tera kukum mukum rind a. Şimdi tene sima na qat kerdene xo rê. Tabii de pozenê wenê. Uza. Pozenê wenê. Ana, ya şurada görmüşsün ha. Çıkana nerede? Tabii, da pird viraşto. Şimdi pird şimdi gibi, hena bunu. Bu pird de sata. Bir daha ne yaptı? Pird de plastik. İnsan sata. viraştê, hona nika nêxelesî. Tamam, ya nêxelesî, ne virazene. Besekeno ra tike ser nîya. Taxtu ser ser. Ha, burada ca roniştene viraştê. Tamam, nêxelesî. Taxte nêro hona nêxelesî ta. Tane vejîyo. Halkî ta çî rosena. Apik do çî roseno. Dayta silaxo sera zî pê na desenî dara. Telefon na enda giran giran tera son. Şimdi doğan günü fark ediyor. Telefon durma, dua kerde. Bu makina desene. Tera xatir isma bu. Derneğe şunu. Gecelerde ne var? Gecelerde su var. Yanî şarê nê sûk şar ser ser muhtaç. Abi ma rê, zonê ma rê jû dua bike, ez xo rê nêson. Evet. Hete nêşîme qeş kenî, ma senê qeş kenîme. Qesey kena. Altında ma Tirk îme. Sima xo vîra kerdo. Xeyr ama, çimî ser ama, Heq razî bo, Munzur Baba qabul mexfur kero. Dertlere derman, hastalara şifa eylesin. Munzur'un helvası kafada olmaz, Celal Abbas soyundan gelmez, sana inanıp gelenleri sen mahrum koyma, sana çağırırım ya Munzur Baba. Her derde dermanmış alabalığım, dilerim Mevla'dan şenlensin dağım. Gece gündüz durmaz suyun çağlanır, hiç mi kesilmiyor senin soluğun? Hiç mi kesilmiyor senin soluğun? Pir Sultan Abdalım, Ali'dir Munzur. Nerede çağırsan orada hazır. Onun 366 gözesi nazır, cemali nurdandır ya Munzur Baba. Bizi dinleyenler sağ olsun, var olsunlar. Kameracı arkadaşa teşekkür ederim. İnternete verirsen sevinirim. Çocuklarım Sarıgazi'de internette izlerler. Sağ ol, var ol. Ti wes û war be, Heq razî bo. Çitur a, wes a, rind a? Ay, normal, normal. Durumu tu rind o? Ya durum te görüyorsun, yaşlıyız artık, buna şükür ediyorum. E, ne ya? Ay, ta kamcî dew a? Ya, Topuzlu. He. Zona se kena ta çê de? Peki. Peki, bir koca? He, ez hede Erzingan nawo. Erzingan na? He, ya. Yani, xeyr ama, tu fetelîna. Xo rê nîya fetelûn, kowu ra, dewu ra fetelûn. He ya. Erzingan da ya. Dewu ra, hetê Pirdê Mitî ra wo. Pirdê Murî? Pirdê Mitî. Mutu Köprüsü. Ha, Mutu Köprüsü. Wu hete ra, he ya. Ti xatir bi, ti vun. Sağ ol. Rind qaytê xo be. Ya Osman, bir bina rahmet eylesin, bazı Allah kimseye yük yapmaz. Yeter bizim. He ya. Yaşımız tok. 92 yaşında. Maşallah. Ha, yani sana şey yaparız, artık kimseye yük yapmaz. He. Ölüm. Bize yeter. Xalkê ma bi xêr. Vallahi xêr bi selamlar. Çira? Valla, valla. Daha tıkını vazan on.